Siphatha inkunzi kilikhulu namashumi lamane nekuzinye ngaphandle 141 wetinkunzi majaha. Imvume emhlaba majaha ithi-ke isipha imbasha sofike emakhaya sitobekela majaha. Imbasha majaha 45 million majaha. Ngaso sonke isikhathi ugadzile umbiko ukhamba etindvuneni lothi emabutho adle kahle ngonyaka. Ngoba majaha kuba yinto lenhle mangumbiko lomuhle etindvuneni etubika engonyameni majaha. Futhi thina futhi ubuke majaha thine sesabala babathi ngo first world. Abantu ezibadakazi nabadako sithe njengabantu ezibathuthukile zibaguqukile manje ngosi lento nje majaha esijike ezulwini sathuthuka saba bahle sesidlala nomfoloko iloko majaha